Hello everyone. Today I am making hot and sour soup. สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านสิพามาเฮ็ด hot and sour soup เนาะเป็นซุปที่เขาขายอยู่ร้านอาหารจีนเนาะทุกคน So I bought the whole entire pork leg that comes with skin, meat, and fat that everything attached to it. I used most of it to make other dish and left behind is this big chunk of bones and some meat. So they are great for making soup. Any type of bones, beef bone, chicken bones, pork bones, give out so much flavor for soup. This pot has been boiling for at least 40 minutes and already pre-seasoned with some salt and a little bit of MSG. I'm adding 1 tablespoon chicken powder on top of the salt and MSG that I already added. So we're gonna let this boil for another 5 to 7 minutes. Let it release more flavor. ใส่ผงไก่1 ช้อนโต๊ะนะพี่น้องแล้วก็ต้มจนให้มันนัวอีกประมาณ5 ถึง 7 นาทีเนาะทุกคน Skim out all dirty foam as they float. And so for toppings, I'm going to slice some green onions and cilantro. อันนี้เอาไว้โรยหน้าเนาะพี่น้องเฮาสิซอยซะก่อน And then I have dried wood ear mushrooms and lily flowers must be soaked at least an hour and a half, 2 hours, or overnight. And make sure you rinse them really well because they do contain a lot of sands. แช่ประมาณครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือข้างคืนเนาะพี่น้องล้างน้ำดีๆเพราะว่ามันขี้ดินทรายหลายเนาะ And then for the thickening of the sauce, I'm using tapioca flour mixed with water. I have about 4 tablespoons so far, so I don't go by the measurement. I go by the thickness of the soup, okay? อันนี้มันแม่นแบบว่าเฮาบ่ใส่ความผองเอาเนาะพี่น้องอยู่ในนี้มี4 บวงสดแกงหรือว่า4 ช้อนโต๊ะแล้วก็ป่นน้ำเนาะ This will thicken the soup. I'm also going to use some eggs as well. These are dry lily blossoms. นี่มันดอกบัวแห้งเนาะทุกคน These are what they look like after they've been soaked for a few hours. หลังจากแช่น้ำแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะทุกคน Dry wood ear mushroom that I soaked, okay? 1 tablespoon sugar น้ำตาลเนาะพี่น้องเห็ดหูหนู 1/3 cup vinegar น้ำส้มเนาะพี่น้อง1 ส่วน 3 ถ้วยตวงเนาะทุกคน double black soy sauce 1/3 cup as well. And then as for tofu, you can choose if you like medium firm or soft. So this one is soft or silken tofu, okay? ใส่เต้าหู้เนาะพี่น้องไผมักแบบเต้าหู้ปานกลางเต้าหู้แข็งเต้าหู้อ่อนก็แล้วแต่เนาะ Double black soy sauce. This is the brand that I use or any black soy sauce, okay? And that's what it is right there. อันนี้ซีอิ๊วดำเนาะพี่น้อง And then we're going to use a lot of black pepper as well. It's hot and sour soup. ซุปจีนเนาะพี่น้องมันสีส้มสีเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดน้อยนึงเผ็ดขึ้นพริกไทยเนาะทุกคน The original recipe does not contain quail's eggs, but I do have this in my pantry and I would like to put some in my soup. I'm also using 4 whole eggs. Depending on the amount of your soup, you can put more eggs and seasonings as well.สูตรที่แท้จริงจะบ่มีไข่นกกระทาเนาะพี่น้องแต่แม่บ้านมีป๋องนึงแม่บ้านก็เลยอยากใส่เนาะแล้วก็แม่บ้านใส่ไข่4 หน่วยเนาะแล้วแต่คันผู้ใดเฮ็ดหม้อใหญ่ก็เพิ่มไข่อีกเนาะทุกคนแล้วก็เพิ่มเครื่องปรุงได้เนาะ It was kind of hot มันอยากร้อนเนาะทุกคนก็หาแนวมาจับ Take out the bones. I'm going to scrape out all the meats as well บัดแล้วเฮาจังค่อยมาเล็มซีนมันออกเนาะทุกคน See all these meat? I'm going to slice them in smaller pieces. So when you boil the meats and the bones, meats that are attached with bones for a while, they are so tender, they fall off the bones. เขาต้มดนๆแล้วซีนมันสินุ่มๆเนาะทุกคน Okay, now I'm going to season the soup. So in here I have some salt, some MSG, and chicken powder.ใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วก็ใส่ผงคานอร์แล้วเนาะพี่น้องใส่น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ so maybe try 1 tablespoon sugar first like this. I'm gonna stir a little bit and then I'm going to add the tapioca flour. Lower the heat too guys when you're gonna add this เฮาใส่อันนั้นแป้งมันเนาะพี่น้องกอยน้ำแล้วก็คอยไฟลงแล้วก็คนแป้งให้มันทั่ว Make sure you stir nothing
Your spoon should stir smoothly. If not, that means tapioca flour sits on the bottom of the bowl. And then you need to stir right away. If you don't stir right away and if the heat's too high, then it will be clumps. มันสิเป็นก้อนนะพี่น้องเฮาคอยไฟลงแล้วก็เอาแป้งมันลง So this might not be enough. I'm still going to mix some more in a little bit. We'll see first, okay? We can always adjust the thickness of the soup. มันยังบ่พอแป้งเนาะพี่น้องมันยังบ่แข็งยังบ่แข็งพอเนาะ At this point, you can mix another 1/3 cups of tapioca flour with 1/4 cup of room temperature water, depending on the amount of your soup. ถ้าผู้ใดเฮ็ดหม้อใหญ่ก็คนแป้งซะอีกเนาะพี่น้องมันยังบ่เหนียวพอ Now go ahead and add the sliced hydrated wood ear mushrooms. ใส่เห็ดหูหนูลงไปเนาะพี่น้อง Continue cooking this for another 5 minutes. ต้มไปอีกประมาณ5 นาทีเนาะทุกคน I decided to mix another 3 tablespoons of tapioca flour with water to the soup because the consistency needs to be a little thicker. แม่บ้านคนแป้งมันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยังบ่แข็งพอ Continuously stir for another 30 seconds. คนมันประมาณ30 วิเด้อทุกคน Add the lily blossoms and let it cook for 2 minutes. เอาดอกบัวลงแล้วก็ป้าให้มันฟดประมาณ2 นาทีเนาะทุกคน Next, add the quail eggs and let it cook for another 2 minutes or so. And then you want to go ahead and add the 1/3 cup vinegars. There might be more. I'm going to taste my soup first. ใส่น้ำส้มเนาะพี่น้องใส่ดอกบัวแห้งแล้วก็ใส่ไข่นกกระทาแล้วก็ใส่น้ำส้ม Next, you want to add the 1/3 cup double black soy sauce. Now, the soy sauce and the vinegar might not be enough. Again, I'm going to taste my soup. I'm going by the taste, not the measurement. Okay, so as for tofu, I would recommend maybe medium, guys, because they break so easy like this. You want to cut them into strips. มันแตกไว้เนาะทุกคนมันขาดไว้ต้องเอาตัวแบบให้มันแข็งหน่อยนึงเนาะ And then now don't be surprised if the tofu fall apart in the soup because these are silken tofu and they break very easily เพราะว่าแม่บ้านมีโทฟูที่แบบว่ามันอ่อนสุดหั่นนะพี่น้องมันอาจจะเละอยู่ในซุปเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังมันก็แซ่บคือกันโอเค Okay, I'm going to add another maybe 4 tablespoons of black soy sauce เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปอีกเนาะทุกคนแล้วก็แม่บ้านสิเพิ่มน้ำส้มน้ำอีกเนาะเพราะว่ามันยังบ่สมมันยังบ่เปรี้ยวเนาะทุกคน It's not quite sour yet. I'm going to add some more vinegar. Okay, so I used the same cup measurement, so that's another 1/3 cup of vinegar. ใส่น้ำส้มลงไปอีกเนาะทุกคนแล้วก็ปะให้มันฟดหรือว่าให้มันเดือดอีกก่อนเนาะ I'm slicing green onions and cilantro for my hot and sour soup. But the real Chinese recipe, they only use green onions. สูตรในร้านอาหารจีนพี่น้องเขาใส่แต่ผักบัวเขียวเนาะ Okay, as for the meat from the bones, I have some fat in here too and skins. And then some meat. You can slice across or along with the strands. That's up to you. They're already tender. มันพอยแล้วเนาะพี่น้องอยากซอยอยากหั่นได้ก็ตามใจเนาะ Now add the tender meats. เอาสิ้นเปื่อยลง Now add sliced tofu. I recommend the best tofu for this is medium firm. ถ้าเป็นเต้าหู้ปานกลางนี่มันสิซอยงามเนาะทุกคนแต่อันนี้มันแม่นเต้าหู้ที่แบบเปื่อยเนาะใส่พริกไทยเนาะพริกไทยจะค่อนข้างใส่หลายน้อยนึงทุกคน so at least 1.5 table to 2 tablespoons of black peppers. Okay, guys? So as for the eggs, if you want the egg to I'm beating 4 eggs to add to the soup. To be on low. You want to pour it on circular motion like this. ปิดไฟค่อยๆเนาะพี่น้องแล้วก็ถอกไข่ลงให้มันเป็นวงมนเนาะวงมนหรือว่าวงกลม And then use the fork, okay? Slowly swirl like this. เอาสอบลงไปแกงเบาๆนะทุกคนแกงเบาๆแบบนี้
That way the eggs will look really pretty and swirl. So you want to let it cook like that on medium heat first. Okay guys, it is done. You can just turn off the heat แล้วเนาะทุกคนปิดไฟ So guys, I am not a professional chef, but I cook for my family, so we don't eat out as much, okay? แม่บ้านบ่แม่นว่าเป็นเชฟที่เก่งที่แบบว่าเป็นเชฟที่เปิดร้านอาหารบ่แม่นเด้อทุกคนก็พอได้เฮ็ดกินสำหรับในครอบครัวเนาะก็บ่ได้เก่ง อันใดที่เฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาก็เอาออกมาแชร์แต่ว่าแม่บ้านบ่แม่นคนเก่งบ่ได้เป็นเชฟที่มีอาชีพเป็นเชฟเนาะพี่น้อง Okay guys, and then next just put some cilantro and green onions, pepper oil, or you can buy at the store, okay? I have fried garlics in here too. I'm just gonna put a little more. It smells so good right now, guys. The fried garlic hit the soup when it's hot and steamy. And the onions and the green cilantro. มาทุกคนแซ่บๆน้ำกันเนาะ So delicious, guys. It's perfectly seasoned. ความเปรี้ยวความยัง perfect เลยเนาะแบบ the vinegar that was in there and the black soy sauce, it was totally perfectly seasoned. It's time to taste. Smells so good. Look at that. I hope you all have a wonderful day and stay safe, okay? Bye-bye. Look at that. หอมๆทุกคนอร่อยPerfectly seasoned. Perfect for the cold, chilly weather. อากาศเย็นๆนี่พี่น้องสดแซ่บ So I'm putting hot pepper oil. This is how I eat my soup, guys. The Chinese people, they don't eat it like that, okay? But I cook it, I eat it the way I like it, okay? So good. Bye-bye. Stay safe.